So guys, welcome to my YouTube channel. Pini a-vlogs abangke mane parcel ke-en dun, parcel. Ne methang le ongsar si parcel en dun. Mane hala ke nang lokso si dokoklo, anke lasi nephan si parcel en thakok pu lasi ne parcel en. Parcel along pitong ko done nephan nangthanthe lasi kopi abang ne chini lasi. Ajat ta ingpu ta si chinipo lasi non. Kingpu ta lake plastic na rudi. He kone lasi kisi pen ingtip abang de. Hau kisi le. Kisi pen ingtip pong na. Tet, tet, tet. Tren, tren, tren. Kopine de ho. Ke selfie stand jo, selfie stand. Duita ason order, la micro ta ekta, anke lapen selfie stand ta order. Hala ta vlogging kuri aphan nang. Halaso channel subscribe pe ma. Halaso channel amen ke Ove Kimi Vlog pu, hala ta subscribe pe ma. Ko-an de ho. Selfie stand, tren, tren, tren. Wah. Center pen jo. Jo. Hala micro abangke nanglelang, pini abangke selfie stand si nangle. Ne channel akimi lang de, hala bell hala ke-add ho dak click. Subscribe non lapen hala bell icon stand ke la sitini video kelang longge chikhan de. Jo, jo. Selfie stand. Labangke Bluetooth. Ne selfie bana le, lai kenangsot lake. Download dai. Click kuku ya lake. Labangke selfie stand ta me, lapente lapu selfie pente ta me lake ya. Hek na le punun kok ta me lo. Jo. Ting. Ene vlog kuriji pute. Chip. Jo. Ene vlog kuri aphan pute ladak abang pongpo, poncho de. Ye chip re rasa putke ha. Lake selfie aphan ho de. Jo, ding hoi hoi jo. Ano e. Ke lapen ene video kuri aphan pute la, dak jo. Langmesen dia. Ne ta lasi order di pute poisa de order rong de lo. Lapen micro dolang, micro abang tang ko puthot lang turuna. Lapen isi ning karong me alam do, labangke pini nai chenam khuri lo. Nini sena na pi, nangkachinghon sel la ni. Tuve si poisa nai thap lasi pini me ghuri chenam pilo. Ko-an la ador kom he kanta. Aro sove. Mane amo kipi po lake. Lasi labangke la-an avelo lapen next la angko micro video pa angko lang dam thuru nang de micro pa lang. Pamhet abangke selfie stand alo ke non puthot non abangke micro pa lang thuru nang de. Micro, micro. Jo, micro la sa de. De. Lake YouTube klem aphan lake. Ne methang lo de ho ta nangten de ho. Ong search ke, ong Semsing Ronghang, ong hala si ke order ni aphan si dun thap ni. Micro ten ten ten. Lake picture de ni. Lake hom khali lo ke avelo jata. Ke dorkar lo ho, main ke ko-an penting de lang de. Ten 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 la tabar phir inchol. Kenangji ve ke lahu jo. Dinglen jo. Aram se yo. Labangke. Clip lo ke, clip. Kichip. Jo. Dak si po chok nang lake. Dah ho. Micro. Ko-an lake 280 lake, 280. To so guys, pini a-vlog abangke la-an avelo ke mo next vlog chetong nang de hala channel abang subscribe ke hala. Pen video kelang hala bell icon stand click de. Tangte pini video la-an avelo, next vlog chetong.